I tuzing zongah kan van chim cang bantukin Bawipa nih nunnak damnak a kan zaangfah. I vawleicung kan hman bal lo ni ni thar te a kan zaangfah, nunnak thar te a kan zaangfah. Cucaah cun zan ah zan kan nunnak ah kan tlolh sualmi zong tampi um ko lai. Nunzia kan thiam lomi tampi um ko lai. Kan thinlung a hngalh ko zongah kan nun a phanh lomi zong tampi um ko lai. A phunphun in chambaunak a um lai. Khakha vialte kha Bawipa nih tharchuahnak ding caah khan nihin ni Bawipa nih a kan zaangfah ṭhanmi a si. Cucaah cun tuzing Bawipa nih a kan zaangfahmi an zaangfahmi nih zeidah a langhter ti si ahcun Bawipa nih an philh lonak a langhter. Cucaah cun nan tha chia hlah u timi kha langhter ka duh. Zeicahtiah atu hi caan ṭha a si ko. Minung hi Pathian nih a tuahmi hi kan hmuh thiam ahcun cu kan hmuh thiamnak chungah cun Bawipa nih a kan duhpiakmi hi zeidah a si ti van kawl ṭhan i kan nun van i tharchuah ṭhan hi a herh taktakmi si zong kha van langhter ka duhmi si. Le Bawipa nih thil a tuah tik hin a tuah a tuah sawhsawh naisai lo. Cucaah cun zei thil paoh hi Pathian thinlung in kan zoh ah a fiang zungzal. Kanmah thinlung cun thil a fiang duh kho lo. Zeicahtiah thil vialte a sersiamtu hi Pathian a si caah. Le tuzing van langhter ka duh bikmi cu tuzing in thazaang thar la ṭhan hna ti kha van langhter ka duhmi si. Cucun Bawipa nai hawikomnak ah hin kanmah leikap in Pathian thinlung kan hngalh lonak nih khin kan nunnak khi a vaivuanter lengmang. Cucaah cun Pathian fale kan nunnak ah a biapi cemmi cu fale nunnak ah tin ka van chim to lai mu. Fale nunnak ah a biapi cemmi cu pale thinlung hngalh kha a si ko. Pale thinlung hngalh kha. Cucaah cun cu pate thinlung hngalh khawhnak ding caah nihin ah mi thluachuak tak kan sinak cu Bawipa nih Thiang Thlarau a kan pek. Thiang Thlarau kha. Cucaah cun Thiang Thlarau he hawikomhnak hi a biapi taktakmi Thlarau Pathian fale kan nunnak ah daithlan khawh a si lomi cu Thiang Thlarau he biaruah a si. Thiang Thlarau he umkalṭi a si. Cucaah nihin ah mi thluachuak kan si tuknak cu kanmah tein kan hruai thiam lomi kan nunnak hruaitu dingah Thiang Thlarau a kan pek. Le Thiang Thlarau cu khatlei ka chim si ahcun Bawipa nawl a ngaimi hna nunnak lam hmuhsaktu, lam hruaitu, nun chimtu, fim chimtu dingah Thiang Thlarau cu a kan pekmi a si. Cucaah Thiang Thlarau cu kan hman lo tikah a ngaih a chia. Kan hman tikah aa lawm tuk. Kan sawm lo tikah a ngaih a chia. Kan sawm tikah aa lawm tuk. Cucaah cun tuzing hi tlangtar bantuk thazaang van la hna ti ka duhmi cu Bawipa ruahnak a halmi nun tiin thazaang hna ti ka duh. Bawipa ruahnak a halmi nun. Bawipa ruahnak a halmi nun. Khatlei cun Bawipa nih ruahnak a cheuh khawhmi si kha a biapi tuk. Bawipa nih ruahnak cheuh khawhmi. Nunah nawlngaih kan timi hi a tak kan ti si ahcun Bawipa aw a ngaimi si kha nawlngaih cu si. Bawipa nawl a ngaimi timi a sullam cu Bawipa nih a chawnh khawhmi, Bawipa nih a aw a theihter khawhmi, Bawipa nih ruahnak a cheuh khawhmi si kha a si. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ni ah hin zeidah Bawipa a lawmhter bik? Hi Pathian bia hi na theih na theihmi hi ai lawm tuk men ko lai, ai lawm tuk ko lai Bawipa hi. Sihmanhsehlaw na theihmi nak in cu na theihmi nih a bia kha khalei ka chim si ahcun nawlngaihnak in na kalpi tikah Bawipa duhnak kha a tling lengmang. Kan theihnak tiang lawng nih hin Bawipa a lawmhter thlu kho lo. Zeicahtiah a kan theihtermi cu a duhnak tlinter ding ah khan Bawipa nih a kan theihtermi si. Tuzing zong hi ka hmun ah Bawipa nih a bia theihter ding ah a kan thlah hnawhmi cu cu a bia cu kan nun i a tak i tlin khawhnak hnga ding caah khalei cu a duhnak kha kan nun ah tlinter a duh, a duhnak tlinter a duh. Zei ruang a tlinter duh cu kan nunnak sersiam a duh caah, kan nunnak sersiam a duh caah. Cucaah cun ani Pathian cu amah zawn ruahnak in kalmi si lo, kanmah zawn kha a kan ruah i kanmah kan hnak rak kan ten i cucaah cun kan nunnak in thlak lengmang a duh. Kan nunnak thlak lengmang a duh hi nawl nawl ngaih sawsawh khi a duhmi si lo. Kan nunnak kha thluachuah pek a duh. Khaleng cu kan nunnak kha sersiam a duh. Kan nunnak amah bantuk si a duh. Amah sinak hrawmh a kan duh. Cuticun vawleicung in amah sunparnak langhter dingah vawleicung a nunnak a kan hlanmi kan si caah nunnak kan hman fate Bawipa nih zeidah a ka duhpiak? Nihin ah hin Bawipa nih a ka zaangfah ṭhan tik hin zei ruang a ka zaangfah? Zeidah zan ah khan Bawipa kai hawikomnak ah ka rian ka tlolhmi zeidah um? Nihin ni ah hin cu ka tlolhmi chungin zeitin thazaang khua Bawipa nih la ṭhan si ti a ka duh. Cucaah cun kan nun remnak ding a caan ṭha kan pek lengmang mi hi Pathian Pathian vel kan ti lengmang mi cu a si. Cucaah ka dawtmi ka unau hna, nihin a minung lila zong ruahnak a kan halmi nih a kan lawmhter zungzal. Ruahnak kan cheuh khawhmi hna nih an kan lawmhter zungzal. Sihmanhsehlaw ruahnak cheuh khawhmi cu ruahnak a halmi kha an si. Ruahnak a hal lomi kha ruahnak cheuh khawh an si lo. Cucaah minung thinlung hmanh nih ruahnak halnak nih a kan lawmhter si cu Pathian chinchin zeizong vialte hngaltu, zeizong vialte hmutu, a kan daw tuktu, a kan ser zungzalmi si hna seh ti a kan duhmi kan si khawhnak hnga ding caah a lamkip in a vel kan cung a langhter zungzalmi kan Pathian a si caah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin ruahnak halnak hi a biapi kho tuk ee ti langhter ka duh. Le hlan lio i Bawipa lung a tongmi vialte hna nunnak kan zoh tikah Bawipa ruahnak a halmi lawng te an si. Anmah ruahnak a kalmi phun um lo. Bawipa ruahnak an hal tikah cu Bawipa ruahnak an halnak nih cun Bawipa a lawmhter tikah Bawipa aw khan theih. Le Bawipa aw nih an nunnak a sersiam hna. Bawipa aw nih. Cucaah nihin ni ah hin Bawipa aw theih a herh taktakmi a si i ni thla kan cam kan timi zong cu Bawipa aw theihnak caah a si ko. Bible kan rel kan timi zong cu Bawipa aw theihnak ding caah a si ko. Asinain sihmanhsehlaw caan tampi ahcun Bawipa aw kan theih khawh lonak kha thil tampi a rak um tawn. Cucaah cun Bawipa aw theihnak ding caah hin zeidah a rak herh tuk kanmah lei kap in timi zong kha van langhter ta ka duh. Le cucaah hika hin Pathian bia pakhat te man rel ta hna usih law Johan thawngṭha 16 13 ka te kan van kau tu hna la le. Le cang hning kan van kau lai pahnih kan van rel rih lai te. Johan thawngṭha 16 13 kha van kau hmasa hna usih law Johan thawngṭha thawngṭha 16 13 ah khan zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun Thiang Thlarau nih a tlangpi in zeidah a tuah lai ti kha a van kan cawnpiakmi si i Thiang Thlarau rian kha hika hin asinain biatak phuangtu thlarau a ti biatak phuangtu thlarau Thiang Thlarau cu biatak phuangtu thlarau ti cu Thiang Thlarau a rian cu biatak phuan kha biatak phuan timi cu Pathian thinlung chim kha a si Pathian thinlung cucaah cun nihin ah hin Pathian lungton na duh taktak ahcun Pathian thinlung hngalh kha na duh chih hrimhrim a hau. Na kawl hrimhrim. Cu cu kawl kawl ti meng lengmang kawl kan timi lengmang hi na thinlung nih khan Bawipa duhnak a kawl lengmang a hau. Na tonmi thil kip ah Bawipa duhnak a um zungzal. Cu bantuk i tonmi thil kip i Bawipa duhnak a hngaltu nih cun an tonmi paoh kha an tei khawh. An ton paoh kha. An tonmi paoh tei khawhnak cu Pathian thinlung rami a si. Cu Pathian thinlung hngalh khawh cu nihin ah kan herh bikmi zong a si i Pathian zong nih a kan duhpiak bikmi cu ka thinlung hngal hna seh ti bak a si. Ka thinlung hngal hna ti bak a si. Cucaah nu le va karlak zong ah hin nihin ah nupi le nih kan duh cemmi cu kan va nih kan thinlung hngal hna seh ti bak a si. Cu ve bantukin vale zong nih nupi le ka thinlung hngal hna seh ti kan duh bantukin nu le pa zong nih kan fale nih kan thinlung hngal hna seh ti kha kan duh bik zungzal. Zeitik poah. Zeiruangah thinlung i hngalhpiaknak nih khan pehtlaihnak kha hmual a ngeihtermi a si. Cucaah cun nihin ah Pathian kan pehtlaih tikah hin a thinlung hngalh kha zeitluk in dah a biapit ee timi zong kha van langhter ka duh i van ruat ṭhan tuah law. Asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah a ti. Nan sin a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. A ti. Biatak chungah cun an luhpi hna lai. Nihin ah hin minung tampi hi biatak chung kan luh khawh lonak cu kanmah hmuh ning in kan nung, kanmah ruah ning kan nung. I khat le kan chim si ahcun Thiang Thlarau sawm kan tlolh. Thiang Thlarau sawm kan tlolh. Le Thiang Thlarau hi a taktak ti si ahcun khat le kan chim si ahcun Thiang Thlarau cu na nunnak hin na hawikom ṭha bik a si hrimhrim a hau. Thiang Thlarau cu. Le zeizong ti ah hin amah na hngalhter a hau. Hi khat le ka chim si ahcun amah na hngalhter lomi Thiang Thlarau ai thlak kho lo. Kan lai mu. Amah na chimh lomi ahcun Thiang Thlarau ai thlak kho lo. Na chimhmi poah Thiang Thlarau ai thlak zungzal la. Thiang Thlarau ai thlak poah Pathian duhnak a tling zungzal la. Cucaah cun nihin kan nunnak ah a biapi cemmi cu Bawipa lawmhter na duh ko ahcun Bawipa duhnak tling seh ti kha na thinlung a si ko ahcun na herh bikmi cu ka herh bikmi cu Thiang Thlarau a si ti kha langhter ka duh. Cucaah Thiang Thlarau cu nawl kan peknak poah hmunhma a la. Kan lai mu. Thiang Thlarau cu nawl kan peknak poah hmunhma a la. Cucaah kan nunnak ah hin khatlei kan chim si ahcun vawlei nih a kan tei tawnnak cu kan mit ah hin a si caah kan mit hi Thiang Thlarau hmunhma kan pek tikah vawlei kha hmuhter loin vawlei a phen ah pa rianṭuannak kha a kan hmuhter. Thiang Thlarau nih a kan bawmh lo ahcun zeitik hmanh Pathian hmuh khawh a si lo. Ka lai mu. Thiang Thlarau nih a kan bawmh lo ahcun mi zeihmanh nih Pathian hmuh khawh a si lo. Thiang Thlarau na kan bawmh lo ahcun mi zeihmanh nih Bawipa theih khawh si lo. Le Bawipa kan na kan thei lo cu kan rawk thluahmah ko la. Kan rawk thluahmah ko la. Bawipa kan thei lo ahcun kan nunnak sivang an khat ko la. Bawipa kan thei lo ahcun lawmhnak um kho bal la lo. Hnangamnak um kho lo, daihnak zong um kho lo. Nihin ni ah hin na tonmi nih harsat na tonmi nih lungthei vansannak an tontermi si lo. Bawipa na theih lonak tu nih lungthei vansan umtermi si cu. Cucu van langhter ta ka duh. Kuna la mu. Ni na minung tampi nih cun harnak kan tonmi nih hin lungthei vansan a kan chiah ti kan ruah cu a si lo. Pakhat man a si lo. Bawipa kan theih lonak tu nih khan kan lungre a kan theihtermi si. Bawipa kan theihnak tu nih khan hnangamnak kan pawngkam i thil a tluan tluam ah thil duh nih a kal ruangah kan hnangam ti kan ruah fawn asinain sai fawn lo. Bawipa kan theihnak tu nih hnangamnak a kan pek fawn. Khatiang kha van pem a ṭha ngaingai. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei vawlei cung rat lio ah khan zeizong te a thiang thlarau kha nawl a pek dih. Ka pa nangmah nawl si ko seh a ti zungzalnak kha khat le ka chim si ahcun thiang thlarau hmunhma a peknak kha a lang. Zeiruangah Pathian cu nihin ah thiang thlarau, thiang thlarau kan sin a um. Cucaah thiang thlarau hi na nunnak ah hmunhma na peknak lo hmunhma a lak kho timi ka van langhter ka duh i na sawm tik ai lawmmi thiang thlarau a si. Na herh tikah ai lawmmi thiang thlarau a si. A si vang bal lo. Cucaah cun thiang thlarau hi khat le kan cu kanmah lei i kan si kho ti lo kan ti hrawng ah kan ti lawng ah thiang thlarau kan herhmi si loin a hram thawk tein thiang thlarau kan rak herh cang timi zong kha langhter ka duh. A hram thawk tein. Cucaah zeizong ti ah zeizong ti ah thiang thlarau hawikom na thiam a si ahcun zeizong ti thiang thlarau kha hmunhma pek na thiam si ahcun cu thiang thlarau umpinak tu cu na ca fimnak Cu Thiang Thlarau umpinak tu cu na ca teinak. Cu Thiang Thlarau umpinak tu cu na ca ṭhawnnak. Cu Thiang Thlarau umpinak tu cu Bawipa sunparnak kha a si ding a si. Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin pa sunparnak a lang kho lo. Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin Pathian lawmhnak a tling kho lo. Cucaah nihin kan nunnak ah a biapi tukmi cu Thiang Thlarau hawikomhnak si ee timi kha van langhter ka duh. Hi kan ti cang bantukin Thlarau cu a rat tikah ti biatak phuang biatak chungah cun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si ti in a ti ka zawn ah khan. Keimah nawl a si ti in zeihmanh a chim lai lo. Khat lei ka chim si ahcun Thiang Thlarau hi zeitluk in dah nawl a ngeih timi a lang cu. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a tuah lai lo ti. Cucaah cun Thiang Thlarau nih an hruai tikah cun nawl ngeih nun ah khan an hruai cang. Nawl ngeih nun ah khan. Thiang Thlarau nih riah a ṭuan papoah ah khan nangmah sinak kha a cawl kho ti lo. Cucaah cun nihin ah hin kanmah sinak a cawl paoh ah Pathian ral kan cang peng. Kanmah kan cawl paoh ah. Cucaah ka chim lo bantukin nihin a Bawipa nawl ngaih cu dai tein um. Mah cawl lo. Thiang Thlarau kha kan cawlter. Thiang Thlarau cawlter. Nihin ah minung kan i palh lengmang nak zong hi Thiang Thlarau som kan tlol caah. Cucaah cun ruahnak khal nih minung thinlung a lawmhter bantukin Bawipa zong a ruahnak kan hal tikah ai lawm zungzal. Cucaah thil a hitin van langhter ta ka duh. Ni ni minung tampi nih hin thil a hme a ngan ti a kan ṭhen lengmang. Kan ṭhen lengmang. Khat le kan chim si cu kanmah nih kanmah thinlung nih a ngan timi ahcun Bawipa sawm awk kan rel. Nain kanmah nih a hme timi kan ruah ahcun Thiang Thlarau sawm awk kan rel lo. Mah kha kan rak palh zungzalmi cu si a hramthawk tein. Vawlei cung ah hin Pathian pennak ahcun thil nganpi um lo. A zatein thil fatin si dih. Thil nganpi um lo. Zeidah cucu langhter ka duh. Nihin ah daithlan khawh si lo nak kha langhter ka duh. Thil fate na timi ah khan daithlan khawh si lo. Cu thil fate hrimhrim ahcun zumh awk tlak si ka Bawipa na kan fial. Cucun cu thil fate hrimhrim ahcun Thiang Thlarau kha sawm a kan fial. Cu nih a langhtermi cu zeizong te ah Thiang Thlarau na herh tinak. Zeizong te ah. Zeizong te ah. Nangmah nih ka herh ti na ruah lio caan ah khan herhmi si lo. Na rak ruah hlanpi ah khan na rak herh diam cang. Minung tampi hi thil a can hnu lawng dawh kan herh kan hngalh tawn cu. Thil a can hlan ah khan rak herh cio si lo. Thil a can hlan ah khan cucaah cun pei hla pa nih zeiti zungzal nangmah kan herh. Nun ṭha Bawipa nangmah tel lo cun nun ṭhahnem lo. Zungzal nangmah kan herh ti bak cu mu. Zungzal. Cucu Thiang Thlarau bawmh lo hin cun khan le kan chim si ahcun zeihmanh kan tuah khawhmi kha rak um taktak lo. Thiang Thlarau bawmh kha kan rak helh dih, kan rak helh dih, kan rak herh dih. Cucaah cun na nunnak hin zeitiang thla hmunhma na pek? Hmunhma na pek khawh na pekmi zat tiang lawng kha Bawipa cu hmunhma lak ko la. Thiang Thlarau cu hmunhma lak ko la. Cucaah ka langhter duhnak cu nihin ni han zeizong te ah hin Bawipa nih sunparnak co seh ti kan duh ahcun zeizong te ah Thiang Thlarau kha bawmh a hal lo. Cucaah cun nihin ah mi thluachuak tak kan sinak cu Thiang Thlarau cu na ih lai zongah bawmh hal kho, na ih pa zong bawmh hal kho, khoika na kalnak, na nut na ṭhut na dirnak paoh ah khoika hmun paoh ah ready bak in Bawipa nih bawmtu ding an chiah piakmi na hman thiam lo ahcun zeitluk dah mi vawlei cung mi vanchia kan si, vawlei mi vanchia kan si. Thiang Thlarau a hmang thiam lomi cu vawlei cung hin mi vanchiat tak kan si. Vanchia tak tak kan si. Cun Thiang Thlarau hruainak lo ahcun zeitik hmanh ah vawlei cu kan tei bal la lo. A zei te hmanh in. Thiang Thlarau hruai lo cun kan nun zong kan tei bal lo tik hmanh ah. Thiang Thlarau hruai lo cun kan sivak zungzal ko la. Vawlei nih a kan tei zungzal ko la. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw, nihin ah hin Thiang Thlarau nih a kan chawnhmi aw kan theih khawhnak ding caah zeidah a herh tuk kanmah leikap in timi kha langhter ka duh. Nihin ah minung tampi nih Bawipa kha ruahnak an hal tawn nain Bawipa nih ruahnak a cheuhnak hna kha an thei kho ti lo. An thei kho ti lo. Cu kan theih khawhnak ding caah zeidah a rak biapi tuk ti si ahcun Bawipa thei kho loin a kan tuahtu vawlei aw hi phihpiak a hau. Minung hi kan pawngkam ruah hmanh u, kan pawng khi aw na khat cu. Aw na khat cu. Facebook kan kau, aw na khat. YouTube kan kau, aw na khat. Kan pawngkam hi biavai vuan, biavai vuan. Vawlei cung he tiah minung ruahnak in a rami awvai vuan. Minung thinlung a rami awvai vuan. Ruahnak in chimmi aw khat kan pawngkam hi. Cucu ni nah Bawipa aw theih khawh lonak ding caah dawntu a ngan bikmi cu vawlei au thawng hi si. Vawlei aw thawng hi si. Cucaah cun na pawngkam i vawlei aw hi na phih hlan lo cu Bawipa aw na thei kho lai lo. Kan lai maw? Na pawngkam i vawlei aw hi na phih hlan lo cu Bawipa aw na thei kho lai lo. Na vawlei aw hi phih hrimhrim a hau. Phih hrimhrim a hau. Mirang nih distraction an ti. Zeiruang thla phih a hau ti si ahcun Thiang Thlarau cu Khalei ka chim si ahcun a nem tukmi a si caah thinlung tawne ah din tein biathli a kan chimtu a si. Hika zawn ti ah hin Thiang Thlarau cu biathli phuangtu ti zong a chim a si. Biathli timi cu nan theih bantukin fakpin chim si lo cu. Ahohmanh thei hna hlah seh tiah hnakhaw tein biathli kan chim ah tiah khan cun mi hmai kan chim bal lo cu. Kan hnakhaw te an kan chim cu dih din tein. Ka chim duhmi cu Bawipa nih Thiang Thlarau nih biathli a kan chim tikah hin thinlung ah dai te le din tein bia chim ve. Cucaah cun Bawipa theihnak ding caah cun a daih khawh chung dai daimi hau. Na thinlung na daihter fawn a hau. Na thinlung daihter fawn a hau. Thinlung daihter lo in Bawipa theih khawh si fawn lo. Thinlung daihter timi cu khat cun khua na ruah lo a hau. Thil dang thil dang kha. Vawlei kha na ruah sual si ahcun Bawipa na thei kho ti fawn lo. Kha zohhmanh u le Baibal ca van kau chih ta u ti ka van ka van duh ta mi. Bawipa kan theihnak ding caah. Uh, Rom 12 pahnih kha van kau to si law. Rom 12 pahnih chungah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u. Hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u. Nihin ah hi vawlei kal ning in kal kha nai thim chung paoh cu Bawipa an thei kho bal lo. Bawipa ruahnak kan cheu kho lo. Zeiruang ah ruahnak cheu cu na herh ṭung lo. Nihin ah Bawipa duh ning ka kal lai, Bawipa nawl ka ngai lai, Bawipa duhnak ka tling cang seh ti in biakhiahnak na ngeih lawng ah ruahnak cheuh khawh na si. Cucaah cun nihin ah Thiang Thlarau hruai hi kan duh taktak maw? Kan duh taktak si ahcun Thiang Thlarau nih a kan hruai khawhnak hnga ding caah kanmah leikap in khar kan dingmi thil a um. Kanmah lei kap in. Cucu nihin ah Bawipa nih bia a kan ruah peng ko nain a thei kho lomi cu kanmah kha kan si. Bawipa nih bia a kan ruah lo si lo, a kan ruah peng ko. Asan kan thei kho ti lo. Nan zei ruang kan thei kho lo timi kha langhter ka duhmi si. Kan thinlung a cawlcang tuk. Kan thinlung a busy tuk. Kan thinlung a busy tuk. Ni nain mi ura ruah ti kan tuai lio ahcun bia hra nih kan thei kho lo cu. Mi nih kan chawnhmi kha. Innchungkhar i nu le va kan i chawnh zongah kan pawngkam ah thawngpang a tam tuk ahcun aw kan thei kho lo cu. Cucaah cu ka lak cu ni na Bawipa aw thei duh ahcun mah te lawng he dai ti um kha a herh tak. Kan lai mu. Thiang Thlarau aw theih kan duh ahcun mah te lawng dai tein Bawipa aw ngeih kha a biapi kho tuk. Nihin ni suimilam caan hrimhrim ahcun Bawi kan nunnak in Bawipa aw theihnak a pimi thil um lo. Bawipa lawng nih vawlei tei khawh. Bawipa lawng in ningnak vawlei ah hnangamnak um daihnak a um. Cucaah ka hin ka ti Rom 12:2 chungah hi vawlei kan in kan hlah u ti ti kan ruah dingmi pakhat um cu hi vawlei ah kan um cu mu kai ne. Hi vawlei ah kan um ko nan do hi vawlei kal ding kal ah kan silh lo cu Bawipa nih. Cucu ruah hau cu. Cucu ahodah kan ti? Amah ta a simi hna, a fale a simi hna. Nina kan kan hngalh dingmi cu Pathian fa kan si hnu ahcun vancung rammi kan si cang cu mu. Vanram ta kan si cang cu. Vawlei ta kan si ti lo cu. Cucaah kan rian cu hi vawlei kal ning kal si kan rian si ti lo. Vawlei ta kan si ti lo caah. Vawlei ta kan si ti lo caah. Cucaah vawlei duhning in thil kalter kha a kan fial ti lo. Sihmanhsehlaw ti chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Ti ka zawn ah hin kanmah tein i thlen kha a kan fial lo ka zawn ah hin nan chunglei kha Pathian nih a dih umnak in in thleng hna seh. Cucaah cun hika zawn ah Bawipa thlen khawhmi si tu a hau. Cucaah Bawipa kha kan nunnak in nawl kan pek thiam kha a biapi tuk. Kan nunnak i nawl pek thiam. Nawl pek thiam timi cu nangmah kha dai tein um thiam i Bawipa cawlter thiam. Bawipa bochan zia thiam zeizong te ah. Ni nain minung hman dakaw a kan bochan mi nih a kan lawmhter cu. Ruahnak kan a kan halmi nih a kan lawmhter cu. Ka dawtmi kunau hna. Ruahnak cheumi nih mi lawmhter lo cu ruahnak halmi lawmhter cu. Chim duhmi cu Pathian nih ruahnak kan cheu kho lo cu. Amah nih ruahnak kan cheu hau cu. Caan tampi cu Pathian nih ruahnak kan cheu lengmang cu. Nangmah duhning in thil kal seh ti lei kap in zumhnak na ngeihmi kha Bawipa ruahnak na cheuhmi. Ni na zumhnak nih zeitik hmanh ah kanmah duhnak tlinter kha a zuan hnawh bal lo. Zumhnak pupun cun Bawipa duhnak tlinter kha a zuan hnawh lengmang mi si. Cucaah ka hin Pathian nih kan chunglei kha amah nih a thlen ding, amah mui a kenter dingmi kan lungput, kan ruahnak, kan hmuh ning vialte kha thlen dingmi a si caah amah nih zeitindah hmunhma a lak lo a thlen khawh lai tawk manu. Ni na na kan thlen kan i zuam lengmang na kan thlen khawh lo kanmah le kanmah kan thlen khawh tung lo. Ni ni tiang. Cucu kan fiang dih kan zapi tein. Cucaah cun khatlei ka chim si ahcun ni na Bawipa hmunhma kan pek pek zia kan thiam lo ruang si ko hnga lo maw? Kan nunnak ka Bawipa na rian ṭuan khawh lo ruang si ko hnga lo maw? Oh, ra ko maw? Kan nunnak i hin amah nih rian ṭuan kho seh law amah muisam kan keng chin lengmang ko hnga lo maw chunglei ah? Nihin ah kan tha bat tuk lengmang nak cu nundan kan thiam lo ruangah khatlei kan chim si ahcun Bawipa hmunhma kan thiam kan pek thiam lo ruangah kan rian lo kan ṭuan ruangah Bawipa a rian kan ṭuanter lo ruangah cucaah nawlngaihnak nih zeidah a chuahpi? Bawipa kha a rian ṭuanter. Nawl kan ngaih tikah kanmah duhnak kha kanmah nih kham. Bawipa thei kho loin pawngkam i a rami vialte kha kanmah nih zamtak. Na zamtak hrimhrim a hau. Le hika zawn ah hin pakhat te van langhter ṭhan ka duhmi cu tuzing ah hi bia in thazaang van la ṭhan he ti ka duhmi cu taktak ti ahcun nina mi vialte sin in Bawipa kan theih khawhnak ding caah cun nangmah te lawng in Bawipa theih na cawn hmasa hau. Nangmah te lawng in Bawipa theih kha na pemh hmasa lo ahcun mi vialte sin Bawipa theih cu na foih lai lo. Har taktakmi thil si. Le cu hna na ka chim tawnmi Bawipa nih kan tonmi thil in bia kan ruah cucu a dik ko. Zeihmah palhnak um lo. Sihmanhsehlaw cu biaruahnak cu na fianril khawhnak hnga ding caah cun nangmah he pumpak tein a daihnak hmun ah na thiang tein na hnawhnak zeihmanh um lonak hmun ah Bawipa theih na zawn hmasa hau. Cucaah cun cu bantuk Bawipa theih na cawn tikah khan cun khoika na kalnak paoh zong a pawngkam nih dawn kho loin Bawipa he bia ruah khawh a si. Nina zoh hmanh u zeitluk in thla Bawipa theihnak ding caah dawntu a tam ti si ahcun tahchunhnak ah kei cu ka ti lengmang tawn inn chungah kan ṭhu dih hna le he tiah thawngṭha chimtu pa au cuahmah asinain kan hmaika tiah khan ngakchia tiah hong ti le kan zoh dih ko cu a au cuahmah mi thawngṭha man ngai lo khan kan pawngkam i a ṭukṭak i a rak chokmi kha daw kan thinlung nih a zuan hnawh colh ko cu. Cu tluk cun vawlei in kan rak khahnak kan thinlung kha vawlei nih a rak teinak kan chung i vawlei a rak khahnak kha fiang tuk lang. Cucaah cun hi kan chung i kanmah duhnak a khatmi hi Nifatin te dohnak ding ca number one kha vawlei vawlei thisa a ṭhawntertu lenglei i vawlei aw kha number one phih ta a hau. Cu hnu ah cun kanmah kan chunglei a tangmi kan nunnak kha nikhat hnu nikhat in Thiang Thlarau rianṭuannak chungin thlak thluahmah, thlak thluahmah, thlak thluahmah ta a hau. Cucaah khat lei ka chim si ahcun nina Bawipa hawikomnak ka zuan hnawh cang seh. Bawipa ruahnak cheuhnak tangah Bawipa khuakhannak tangah ka ṭhu dir cang seh ti kan duh si ahcun cu Bawipa thei kho loin vawlei thawngpang a thangmi vialte hi kan phih kan hrimhrim a hau. Cucu na phih kan lo a si ahcun hawi dawt ka dawtmi kunau hna zakhat zakhat ka chim ngam na nun ṭhan ding lung ṭha nga lo. A ṭhang hrimhrim la lo. Theitlai cu a nai la lo. Theitlai cu a ngai la lo. Cucaah cun ni na kan Bawipa Jesuh nih zei ruang dah vawlei um lio ah khan hmun king a kal lengmang ti kha ruah hau cu. Kan Bawipa Jesuh nih thil a tuahmi vialte hi tak ti ahcun amah pumpak nih herhmi si lo cu. Nangmah le keimah nih kan rak herhmi kha lam a kan hmuhsak ciami si. Hiti nan kal lawng ah Thiang Thlarau hawikomhnak nan ngei kho lai i hiti nan kal lawng ah Thiang Thlarau aw nan thei kho lai i zeizong kip ah Thiang Thlarau kha ruahnak nan hal lawng ah ruahnak an cheuh khawh na lai i Bawipa nih Thiang Thlarau ruahnak an cheuh hna lawng lawng ah Pathian duhnak kha a tling lai ti kha ka Bawipa Jesuh nih hi vawlei nun lio ah fiang tuk in a kan hmuhsakmi. Cucaah ka dawtmi unau hna, hika hin cu kan thinlung kha a ti. Pathian nih ti amah mui lengmang a van ser tikah cun a ti. Cu tikah a ṭhami thil le a ti. Pathian nih a lawmhmi thil le a ti. Kha zo a ṭhami thil timi cu Pathian thinlung a ṭhami. Pathian thinlung a ṭhami thil le ti. Pathian nih a lawmhmi thil le ti. A tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai a ti cu. Nan hngalh khawh lai. Cucu a pi cem si ko lo maw? Tok ma lo. Ni nan nunnak ka nunnak zeidah a pi cem? Pathian nih a ṭha a timi thil hngalh khawh. Pathian nih a lawmhmi thil hngalh khawh. Cucu pe kan herh bikmi si ko cu. Zeidang zeidang kan chim len zongah a va ṭha dih ko lai nain ni na kan herh bikmi cu Pathian nih a duhmi Pathian nih a kan duhpiak ciomi hngalh khawh. Pathian nih hika mu vawlei cungah a kan thlah hnawhchannak taktak. Nifatin te kan nunnak ah nunnak a kan hlan hnawhchannak, damnak a kan zaangfah hnawhchannak, zeizong vialte a tuahmi vialte a tuah hnawhchannak hal kha zeitluk in dah a rak herh. Cucaah cun nihin ka dawtmi kunau hna, Pathian hin zeitluk in dah ka thinlung hngal na si tiah kan duh. A thinlung hngalter a kan duh tuk ca pei a tuahmi vialte tuah dih ko cu. Bawipa nih a tuahmi vialte a tuah dihmi hi zeidah si ti si ahcun a thinlung hngalter a kan duh. Cucaah cu kan le kan le ka chim sin Bawipa thinlung kan hngalhnak nih khan kanmah nun zongah teinak a ratpi i kan pawngkam nun zongah teinak a chuahpi ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw cu Pathian thinlung hngalhnak ding caah cun a biapi taktakmi cu Thiang Thlarau hmunhma pek thiam. Thiang Thlarau rian ṭuanter. Thiang Thlarau kha zalong tein a duhmi tuahter. Kanmah kha dai tein um i Thiang Thlarau rianṭuannak tu kha cohlan thluahmah. Thiang Thlarau tu kha lawmhnak rak chim thluahmah. Thiang Thlarau a tuahmi tu kha hmuh khawhnak in kannih kha lawmhnak rak chim thluahmah. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak kha kan hmuh khawhnak hnga ding caah zeidah Cathiang pakhat a kan cawnpiak ṭhan ti si ahcun Kolos 3:2 ah khan Kolos 3:2 ah khan zeidah kan hmuh? Hi vawlei cung thil hi si loin khika thil tu khi ruat hna u timi kha kan hmuh. Kolos a ngan 3:2 ah nan zoh tikah hi vawlei cung thil hi si loin khika thil tu khi ruat hna u timi cu a si. Simple tein nihin ah hin Bawipa na zeidah ka duh piak? Nihin ka tonmi hin Bawipa nih zeitindah bia chim seh ti a ka duh? Zeitindah khuaruat seh ti a ka duh? Zei bantuk lungput hla ngei seh ti a ka duh? Bawipa a lawmhmi thil kan hngalh khawhnak kha ning caah kan thinlung kha Bawipa a zoh ta a hau. Kan thinlung kha cu cun nawl ngaih timi cu Bawipa a zoh pengmi, zeizong te ah Bawipa a zohmi nun kha nawl a ngaimi nun. Bawipa zoh timi cu Bawipa duhnak zeidah um, Bawipa na duhnak zeidah um, Thiang Thlarau zeidah ka tuah lai. Kha. Zeizong te ah Thiang Thlarau ruahnak hal. Nihin ni ah hin vale hna nan nupi le nih hin zeizong te ah ruahnak an hal hna sal ne lawm ko hnga lo maw? Nupi le hna nan vale zong te ruahnak an hal ne lawm ko hnga lo maw? Ruahnak na va cheuh khawh pek cheuh khawh lo pek ah ruahnak halnak nih zeitluk in dah minung thinlung a kan lawmhter mu. Bawipa chinchin cu zeirong ruahnak halnak lawm zeirong ah a lawm la Bawipa nih kan nunnak cu a timtuah cang cu te a khan dih cang cu te ka dawtmi kunau hna Bawipa nih a khan dih cang ca pei cu Bawipa nih a khan dih chungmi chung kan kal thiamnak ding caah cun amah ruahnak cheu cu kan herh peng cu. Cucaah kan nunnak sullam taktak cu Bawipa nih a khanmi chung i ṭhut le dir, um le kal. Vawlei cung ah hin Bawipa Bawipa khuakhannak chung a ṭhu dir thiammi nih vawlei an tei ko. Ana lai maw? Vawlei cung ah hin Bawipa khuakhannak chung i a ṭhu dir thiammi nih vawlei an tei ko. Bawipa khan a ṭhu dirmi kha zungzal ei lawm ko. Bawipa khan ah ṭhu dir thiammi kha daihnak an hmu ko, lawmhnak an hmu ko. Bawipa khan ah cu ṭhu dir thiammi kha. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Bawipa nih kan i lawmhmi hmuh a duh. Daihnak in kan ṭhut dirmi kha hmuh a duh. Thinpang thlarau kan ummi kha Bawipa lawmhmi a si lo. Zeirong khan khan kan i bochan lonak a langhter. Kan muadu khua kan sakmi kha Bawipa ai lawm lo. Zeirong khan khan kan rawhnak ding kha a langhter. A kan siang lo. Ruahnak cheu a kan duh peng. Thiang Thlarau nih ruahnak cheu a kan duh peng. Cucun ruahnak cheutu kan ngeih ahcun zeitluk dah kai lawmh awk si ka dawtmi unau hna. Tuak hmanh u. Nihin ah hin teh bel kan duhmi cu ruahnak cheuh khawhmi na si maw? Ruahnak cheu teh na duh taktak maw? Na duh taktak maw ruahnak cheuh? Ruahnak cheuh ah nai lawm maw? Asilo ruahnak cheuhmi nih dah na lung an fahter? Mah duh ning in thil kal seh timi ruahnak cheuh khawh si ti lo. Kan le mu. Mah duh ning in thil kal seh timi ruahnak cheuh khawh si ti lo. Ruahnak cheuh khawh lomi minung cu Thiang Thlarau nih a hruai kho ti hna lo. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin a zeizong ti a Thiang Thlarau kha nai hrawng ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Thiang Thlarau he ṭhutṭi, dirṭi, kalṭi, eiṭi zeizong vialte Thiang Thlarau he tuahṭi kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Tahchunhnak ah hei chim ning law simple tein Thiang Thlarau hawikom timi a simple kho tak. Pakhat man thil sam lo. Zan ni le Thiang Thlarau sawm. Thlarau Thianghlim kan dawt tuk, kan duh tuk, kan herh tuk. Nangmah lawng ka si kho lo. Nangmah kan duh bik, nangmah kan dawt bik. Ka thinlung rak si ko, ka ruahnak rak si ko, ka hmuhning rak si ko. Ka sin te rak it ve. Zan ka mang ah nangmah nih ka hruai, nangmah nih hmunhma la dih. Na duhnak tlinter. Thiang Thlarau sawm. Nangmah nih ki ipi. Nangmah lo in kai hngilh kho lo. Kai hngilhnak nangmah rak si ko. Ti a Thiang Thlarau sawm Bawipa na ka cawnpiak. Ka mang ah Bawipa nih bia ka ruah. Zankhat cu ka mang ah Bawipa nih ka pa bang kha a van thlah. A van thlah le ka hngalh khawh lomi thil a ka cawnpiak. Ka hngalh khawh lomi biathli a ka chim. Keimah kha a ka hrilhfiah. A ka hrilhfiah. I zan i Thiang Thlarau kan sawm tikah kan thinlung kan sawm tikah zinglei kan van thawh tikah Thiang Thlarau kan pi cang caah Thiang Thlarau good morning ka dawtmi ko nau na ni na zingka i kan mit kan au mi khi Bawipa na kan ṭhang caah si cu kan ṭhang hlah so kan hngilh beh cu. Cucun Thiang Thlarau nih a van kan ṭhang cang kan good morning Thiang Thlarau ti kha a biapi tuk. Good morning Holy Spirit timi kha. Thiang Thlarau hi a min hrimhrim nan chim a hau. Thiang Thlarau ti bak ah nan au a hau. Nihin atu kan chan ah hin ka ti lai mu. Thiang Thlarau hawikomnak a biapimi thil um lo. Thiang Thlarau a cawlcanghnak poah ah Pathian sunparnak a lang. Thiang Thlarau cawlcanghter kha nangmah kha cawl lo khawh chung cawl lo. Thiang Thlarau kha cawlter khawh chung cawlter. Ka nolh ṭhan in ka chim cang kha. Thiang Thlarau cu hmunhma na peknak lawng a rianṭuan lai. An hngah ṭiuṭeo ko i zeitik dah a ka sawm te lai ti i an hngah ṭiuṭeo peng ko i na sawm lomi khin dawkaw Thiang Thlarau cu ai lawm ti lo cu, a ngaihchiat tuk cu. Ka dawtmi ko na nangmah le keimah na bawmh a kan duh, nangmah le keimah na kan kom duh ahcun zeitluk dah mi thluachuak kan si, mi vanṭha kan si. Nai hrawng Bawipa nih Thiang Thlarau hawikom ah ka cawnpiak cu an ka thinlung an nomh khawh ning ka ruah si. Zeitluk in na ngamnak ka hmuh ti ahcun he vanlawng a tur cuahmah zong ka hna ngam cang. Cu hlan ka cu vanlawng a tur hin cun fek thuk kai tlai ve tawn cu ko zei maw ka luat kho la ti phun phai khin mah na ngam su zawk khin vanlawng vanlawng cu kan i cit ngai na cu mu kha ti ka vanlawng a cawn lengmang cu. Minung hi thil hi umhmun i ruah hin cun te zei paoh hi zei ka tira a fawi tuk men lo cu. Nan vanlawng cung van ṭhut i a cawl tak hin cun oh minung thinlung hi a cawl a cawl lo kho lo cu. Kei cu ka zumhnak ding ha bak thei lo. Thi hna ka ṭih ngai cu. Oh, cucu nan nak in ka der thong ngai nak si lai cu. Ka hei chim na si ahcun nina Thiang Thlarau he kan thinlung i hawikom ze kan thiam a si ahcun thil a cangmi ruang a si loin Thiang Thlarau nih a kan umpinak tu nih khan daihnak a kan pek, lawmhnak a kan pek. Acu Thiang Thlarau hawikomnak Bawipa nih tampi a ka cawnpiak hnu ahcun vanlawng a thirmi ka buai lo. Zeirong a thir zong a thir ko seh, amah thir thir ve ko seh, Bawipa um ko. Bawipa um ko. Bawipa um ti kha biapi. Bawipa nih kan nunnak kha a on lo ahcun zeihmanh can khawh lo caah thihnak le nunnak zong amah kut ṭhiamṭhiam um caah Bawipa nak an cun thih khawh si lo, duh tik poah thih khawh si lo cu minung hi. Thi kan ṭih sual si duh poah thih khawh si lo cu. Bawipa na on lo ahcun va ṭih cuahmah zong kan va thi te ko la cu mu. Bawipa nih herh ti hnu ah kan cun. Asinain cu vialte cu kan thlawh na hngalh ko cu, kan thlawh na hngalh ko cu. Kan thluak nih ai fiang a fiang tuk ko cu. Atu zong ah hin zei ṭih ding ṭih ding kan chim ko lai cu. Atu tak ah vanlawng ve ci ve tur thluahmah si lo thin phak ve ko lai cu. Ka zum pa ve ko. Keimah tluk nan phan lo zong ah nan phang pa ve ko. Thil hi ton taktak ahcun pulpit cung i ralṭha ngai i chim zong hi a fawi ngai lai nain van ton ciocio hin cun minung kan si ve caah minung kan sinak cu mualpho peng ko. Mualpho peng ko. Mualpho peng ko. Cucaah cun kei cu zumhnak ṭhawn timi zong hi ka theithiam ti lo tu hi. Kai fianmi thil pakhat cu amah umpinak Thiang Thlarau umpinak tu a si ko lo maw ti lengmang tu kha atu kai fian deuh cang ngai ngai cangmi si. Cucun Thiang Thlarau hmunhma pek thiam tu hi hmual a ngei lengmang ko lo maw zeizong vialte ah. Thiang Thlarau cawlcanghnak tu hin Pathian sunparnak a lang dihmi si ne ko lo maw? Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah Thiang Thlarau cawlcanghnak tu nih hin Pathian sunparnak a langhter caah cu Thiang Thlarau cawlcangh kan duh cun mah kha cawl lo khawh chung cawl. Sihmanhsehlaw cawl lonak ding caah cun Thiang Thlarau kha hmunhma pek thiam, ruahnak a halmi si. Thiang Thlarau zeitindah um seh ti na ka duh? Thiang Thlarau zeitin thla hi thil kong ah hin ruahnak na ka cheuh lai? Ruahnak kan hal kha. Cucaah cun Thiang Thlarau hi nai hrawng cu ti Thiang Thlarau hi minung chon ka chon ka dawmi ko nau na Thiang Thlarau hi minung chon in ka chon minung chon in hawikom ṭha bik chon in ka chon Thiang Thlarau ruahnak rak ka cheu ka kal thiam ti lo zeitin thla um si ti na ka duh Thiang Thlarau nangmah kan duh bik nangmah kan dawt bik nangmah lawng ka si kho lo ka nupi nak kan dawt deuh ka va nak kan dawt deuh ka fal na kan dawt deuh Thiang Thlarau Cucaah ka mit hi nangmah nih nangmah rak si law nangmah nih na ka hmuhtermi hmu ning. Ka hna hi nangmah hna rak si law na theihter na ka duhmi thei ning. Ka hmurka hi nangmah rak si law chim na duhmi kha rak chim. Ka thinlung nangmah thinlung si selaw ruah na duhmi ka ruat. Ka hmuh ning hi nangmah hmuh ning si selaw hmuh na duhmi ka hmuh. Ka ke hi nangmah ke si selaw na duhnak lei a kal seh. Ka kut hi nangmah kut si selaw na duhmi ka tuah seh. Kan lai mu. Thiang Thlarau nangmah nih hmunhma la ka nunnak a ti tiang lawng za rih lo. Zeiruangah ka hmuhnak hi nangmah hmuhnak siseh na van ti ah khan na hmuhnak na daithlang thiam ti lo. Ka thei thiam maw? Na thei thiam maw? Niu cu na hmuhnak ah khan Thiang Thlarau hmunhma na pek caah khan thil na zohmi vialte kha thil na zohmi vialte kha thil na zohmi vialte kha Bawipa na control khawh cang. Nangmah nih recognize na tuah khawh. Chim duhmi cu nangmah nih hmunhma na peknak lawng ah khan Thiang Thlarau na, na bawh thiam cang. Ka don lai mu. Thiang Thlarau hi hmunhma kan peknak lawng ah bawh khawh a si. Bawh khawh a si. Zeiruangah hmunhma na peknak rian ṭuan cang caah hmunhma na peknak chung bawh law cu na bawhnak hmun cun Thiang Thlarau kan hmuh lengmang ko la. Na hmuh lengmang ko la. Nan hngalh bantukin nihin ah kan zohmi nih kan thinlung kha a uk lengmang. Kan theihmi nih kan thinlung kha a uk lengmang. Cu ruangah cu kan theihmi cu Pathian bia aw a si khawhnak ding caah Pathian aw kha kan theih khawhnak ding caah cun kan hna kha Thiang Thlarau control a hau. Bawipa nih a tuahmi kan hmuh khawhnak Thiang Thlarau nih kan mit kha a uk hrimhrim a hau. Cucaah cun cu hlan vialte Bawipa nih a tuahmi hmuh ding tu kan hmuh khawh lonak, Bawipa nih bia a kan ruahmi theih ding tu kan theih khawh lonak vialte kha Thiang Thlarau kha hawikom zia kan rak thiam lo. Thiang Thlarau kha hmunhma pek zia kan rak thiam lo. Khat le ka chim cun Thiang Thlarau a sinak kha kan rak pemh lo. Kanmah serem ning sawsawh in Thiang Thlarau kha kan rak hawikom. Thiang Thlarau cu a duh ning tein chawnhbiak a hau. Bianem biadawh biathlum a duhmi si caah bianem biadawh biathlum in chawnh hrimhrim a hau. Minung cu an duh ning kan chawnh hna tikah an i lawm zungzal. Cucu Thiang Thlarau zong a duh ning in chawnh a hau. Ruahnak cheu a kan duh tukmi, lam hmuhsak a kan duh tukmi, lam hmuhsaktu hrimhrim ah pekmi kan si caah kar khat kan karnak zong ah khan Bawipa sin kar site ka duh tiah a hme bik in kan rih lai. Pathian pennak ah cun a nganmi thil um lo. A hmemi i na daithlan ca tu ah a hmemi kha a donghnak a nganmi ai cang lengmang. Cucaah cun thil fate i Bawipa lawmhter hi a rak pi tuk. Thil fate i Bawipa lawmhter kha a rak pi tuk. Nang nih cun thil nganpi kha na zuan hnawh lai nain Bawipa caah cun thil nganpi um fawn lo. Bawipa caah thil an hmeh dih. Sihmanhsehlaw a hmemi thil kha nangmah le keimah cun thih tlak ai cang dih. Ṭhiamṭhiam in. Khalei ka chim cun Bawipa nawl kan ngaih tikah cun vawlei mi hna nih tei khawh lo ding ti an ruahmi kha Bawipa caah a rak fawi tuknak kha a hong lang kan nunnak ah. Bawipa mit in kan zoh tikah zeizong vialte a fiang dih. Bawipa hna in kan ngaih tikah zeizong vialte kha aw a tliang dih. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin Thiang Thlarau cu thi le sa in vawlei a nunmi si lo caah thlarau in a nungmi si caah kanmah pum kha ai hlan lengmang caah kan kut hi Thiang Thlarau siter a hau zia, kan mit hi Thiang Thlarau siter a hau zia, kan hna Thiang Thlarau siter a hau zia, kan hmurka Thiang Thlarau siter a hau zia. Cucun bia kan chim lai zong ah, mi he bia kan lai zong ah, mi nih thluachuah mi a ngaitu nih thluachuah a phurh khomi bia kan chim ding caah Thiang Thlarau sawm ta a hau. Thiang Thlarau, nangmah nih zei bia thla chim sit na ka duh? Nangmah nih na duhmi bia kan hmurka i hlan lo rak chim ko. Atu an chim bia ka theihfian khawhnak ding caah Thiang Thlarau rak ka bawm. Na ka duh piakmi ka hmuh khawhnak ding caah Thiang Thlarau rak ka bawm. Zeizong vialte. Cucaah cun ka dawtmi ka nau hna, nihin ah Thiang Thlarau cu ai palh kho lomi a si. Thiang Thlarau cu ai palh kho lomi a si. Cucaah cun zeizong te ah Thiang Thlarau hmunhma kan pek thiam ahcun zeizong te ah palh lo ding kan kal kho la. Nin na fian ka fian mi cu kan i palh ai palh mi cu kanmah kan si lengmang cu. Kan cun Bawipa ruahnak kan hal lo po kan i palh zungzal ko la. Kan lai mu Bawipa ruahnak kan hal lo po kan i palh zungzal ko la. Kan i palh zungzal ko la. Cucaah cun Cathiang zong ah ni na Bawipa ruahnak a halmi nih Pathian kha an lawmhter zungzal. Cucaah nihin kan nunnak zong ah hin Bawipa ruahnak halmi si hi a biapi kho taktak, a biapi kho taktak kan nunnak hin a biapi taktak chim awk um lo. Nina Bible hmanh thi lengmang rel law Thiang Thlarau na sawm lo ahcun na lungfiang bal lo. Na lungfiang bal lo. Zeitluk man in kun fawn lo Thiang Thlarau bawm na hal lo ahcun Pathian thinlung na phan kho bal lo. Thiang Thlarau bawm lo in zeidah kan tuah khawhmi um? Thiang Thlarau bawm lo in zei Pathian bia ka khat te tal khi kan nunpi khawhmi van ruat deuh hmanh u. Cucaah ka lakter duhmi cu nihin ah Pathian bia na kan cawnpiakmi kan nunpi khawh lonak vialte hi Thiang Thlarau a bau ca si ko lo maw timi ka langhter ka duhmi a si. Thiang Thlarau hmunhma kan pek thiam lo si ko lo ma ti kha langhter ka duhmi si. Zeiruangah Pathian bia tlinter cu kanmah rian si lo cu. Thiang Thlarau rian si cu. Hik a cungah kan rel cang kha. Biatak phuangtu thlarau kha a ra lai i ti cu. Biatak chungah an luhpi hna lai ti cu. Amah nih an luhpi hna ti cang caah zeitin nan na som le an luhpi khawh la biatak chungah cun. Biatak chung in a luh lo ah zeitindah Pathian sunparnak langh khawh la? Van tuak hmanh u. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, tuzing ah thazaang lai ti ka duhmi cu Thiang Thlarau hi kan hawikom ṭha bik ah i chiah hna usih. Hmang hna usih. Zeizong te ah hmang hna usih. Minung cu kan hman tuk an si a vang. Ruahnak kan hal tuk an si a vang. Thiang Thlarau cu ruahnak na hal deuhdeuh, ai lawm deuhdeuh. Thiang Thlarau cu na sawm deuhdeuh, ai lawm deuhdeuh. Thiang Thlarau kha van kup law an kuh ve ko la. Van hnam law an hnam ve ko la. Na thinlung in van lawm law an lawm ve ko la. Cucu nai ah Bawipa nih a ka zaangfah tuk caah Thiang Thlarau hawikom kha tampi Bawipa nih a ka cawnpiak tampi. A tlangpi lawng in thil ka rak pehmi a chungmuru taktak i luh ka rak thiam lo. Ven. Cucaah cun khatlei kan chim si ahcun nihin ah harsa tuk in Pathian kha pehtlaih kan rak timh lai nain harsa tuk in pehtlaihmi a rak si lo Pathian cu. Simple tein a fawi bik tein rak pehtlaih dingmi ka rak si. Kan lai maw? Pathian hi harsa tuk i pehtlaih dingmi rak si lo. A fawi bik tein, a niam bik tein, na si khawh tawk tein, na sining tein rak pehtlaihtu ka rak si. Simple tin ngakchia bantuk tein nautatnak ngei lo tein Thiang Thlarau bawm ka herh zungzal hi rak ka bawm zungzal mu rak ka kal dak hlah mu nangmah lo ka si kho lo hi nangmah lo cun mit voi khat the zong ka si kho lo hi Thiang Thlarau nangmah lo cun ka khat biachim zong ka si kho lo hi ruahnak cheu peng ka hau hi kan herh tuk hi nangmah lo in ka nung kho lo hi zeizong te kan herh hi zeizong te ah Rak ka kal tak hrimhrim hlah. Hmunhma la hmunhma la ko ka nunnak ah. Fim rak ka chim nun rak ka cawnpiak. Zeizong te ah. Tiah Thiang Thlarau hi hmunhma pe thiam law. Zeitluk in dah Thiang Thlarau zong ai lawmh lai i nai lawm ve hnga. Cucaah cun nihin ah hin cuka cu biathli chim ka duhmi cu Thiang Thlarau ai lawmh nan a kan lawmhter ve. Thiang Thlarau a ngaihchiat nan a kan ngaihchiatter ve. Cucaah cun Thiang Thlarau ngaihchiatter a ngah lo. Kan nunnak ah Thiang Thlarau ngaihchiatter a ngah bak lo. Thiang Thlarau cu a ngaih a chiat tuknak cu an hngah tiu peng ko i na sawm lomi nak an ngaihchiatmi um lo. Kan lai mu. Kan pawng te i a kan hngak pengmi a kan ṭhut hnawh pengmi a kan dir hnawh peng i kan chawnh duh lomi ka fak tuk cu kan chawnh duh lomi khi hmunhma kan pek lomi khi Thiang Thlarau cu nangmah chung bak a um a duh bik Thiang Thlarau lawmhnak cu nangmah khan a tling lengmang na nunnak i hmunhma a lak khawh kan Thiang Thlarau lawmhnak a tling Na mit kha hmunhma na pek i amah nih thil a hmuh tikah Thiang Thlarau ai lawm tuk. Na hna kha hmunhma na pek i pa aw theih tikah ai lawm tuk. Na kut kha hmunhma a pek a duhmi a tuah khawh tik ai lawm tuk. Na ke kha hmunhma na pek i a ka duhmi a duhnak a kal khawh tik ai lawm tuk. Ka dawtmi ko nau na ai lawm tuk. Zeitluk in dah vawlei cungah mi te chawkmi kan rak si. Thiang Thlarau a lak in Bawipa rak kan pek. Amah nun kan ngeihnak ding caah amah thinlung kan hngalh khawhnak kha ding caah cu caan ka dawtmi kunau hna nih na pa thinlung hngalh na duh taktak maw? Pa thinlung hngalh na duh taktak maw? Pathian i lawmhter na duh taktak maw? Pathian na biak tikah hin Pathian na lawmhter na duh taktak maw? Na duh tak si ahcun Thiang Thlarau sawm ve ko. Sawm ko, sawm ko, sawm ko, sawm ko. Thiang Thlarau cu sawm lo tu a ngeih chiami si. Na sawm tu ai lawmmi si cu. Rian na fial deuh deuh la ai lawm deuh deuh la. Kan lai mu. Rian na fial deuh deuh la ai lawm deuh deuh la. Minung cu rian fial tu kan si vang. Bawmh kan hal tu kan si vang. Thiang Thlarau cu bawmh kan hal deuh deuh ai lawm deuh deuh. Ruahnak kan hal deuh deuh. Ruahnak a kan cheuh tik ai lawm tuk. Thiang Thlarau ai lawmmi ka fianmi cu te ka fian ngaingaimi cu keimah zong hi Bawipa nih a hei ka zaangfahmi tete ruahnak nan ka hal ti kai lawm tuk cu kai lawm tuk cu ruahnak nan ka halmi kha Bawipa nih a ka zaangfahmi tete nan sin i ka chim khawhmi Bawipa nih a ka zaangfahmi tete te khan khawhmi Bawipa nih a ka zaangfahmi chungin ruahnak kan cheuhmi hna le cu ruahnak cheuh khawhmi nan simi le ruahnak a ka halmi nan simi nih khin kei ca ka lawmhter taktak. Khi nih ka fian tukmi cu ka fian tukmi cu oh Bawipa zong hi ruahnak a kan cheuh khawhmi kan simi nih he lawmhter cem ko hi. Kanmah kan fim le kan thiam le kan hngalh ruang a si loin kan ṭhawn ruang a si loin ka fa cutin nung aw cutin kal aw cutin ṭhu aw cutin dir aw a van kan ti khawh lengmang mi a pei Bawipa lawmhnak um ko hi timi ka zakhat ah zakhat kaa fiang. Zakhat ah zakhat kaa fiang. Cucaah ka langhter duhnak cu nihin ah hin Pathian lawmhter cu kan zuan hnawhmi si ko lo maw? Tuak hmanh u. Bawipa ai lawmh kha kan i lawmhnak sang bik a si awk si ko hnga lo maw? Nihin ah kei cu ka fale an i lawmhmi ka hmuh ka hmuh ka duh tuk lo mu. Cucaah cun Pathian zong nih a fale kan i lawmh hi a duh tuk hringhran la ti cu a fiang ko le zakhat zakhat in. Cu kan i lawmhnak thin tinter duh cu Bawipa nih kan i lawmhnak kha tlinter a duh cu. Cu a tlinter khawhnak cu zei ti si amah nun lawng nih a kan lawmhter khawh ti a hngalh cang caah khan amah sinak lawng nih a kan lawmhter khawh ti kha a hngalh cang caah khan Amah sinak kha hrawmh a kan duh. Hrawmh a kan duh. Ni nan hngalh tuk. Minung hi mi nan ngaihthiam khawh tikah zeitluk nan i lawmh. Mi nan dawt khawh tikah zeitluk dah nan i lawmh. Cucu Pathian sinak si ko. Cucu Pathian sinak kha kan nunnak a hmunhma a lak tikah cu a sinak pin cun dawtnak kha a langhter kan nun ah. Cu a sinak pin cun ngaihthiamnak a langhter. Kanmah kan si lo, kanmah kan si lo, kanmah kan si lo. Tangdormi a sinak kha kan nunnak a hong lang. Hmunhma kan pek tikah, hmunhma kan pek tikah. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ah Thiang Thlarau hi hmunhma na peknak lawngah hmunhma a lak khomi a si. Hmunhma na peknak. Cucun zeitiang kha hmunhma na pek la? Nangmah nih na nunnak ah zeitiang dah hmunhma na lak lai? Ka dawtmi kunau hna, nihin ah kan nunnak lam thuan ah kanmah nih hmunhma kan lak tuk caah dah ko Bawipa hmunhma tin lo cu. Kan lai mu. Kan nunnak i hin kanmah nih hmunhma kan lak tuk caah dawkaw Bawipa hmunhma a tin lo cu. Ni fatin hi kan hngalh lo kan thiang thla ngi kan chiater lamang cu. Kan la mu. Ni fatin te kan nunnak hin dawkaw kan hngalh lo kan thiang thla ngi kan chiater lamang cu. A kan hngah zungzal mi kha Bawipa cu a hna chuak mi ti kha nan hngalh cio si lo maw? Ka dawtmi kunau hna, nihin ah bia kan hat tuan la mu. Na dawt tukmi na vapa nih khin lungdang ngei si law na ngaihchia ko hnga lo maw? Na dawt tukmi na nupi lungdang ngei si law na ngaihchia ko hnga lo maw? In hlam hlah si law amah duh um si law in hlam hlah si law in herh hlah si law na ngaihchia ko lo maw? Herhmi si hi zeitluk in dah kan i lawmh cio. Innchungkhar i nupi le herhmi si hi zeitluk in dah vale thinlung a lawmhter. Innchungkhar ah vale nih herhmi si hi zeitluk in dah nupi le thinlung a lawmhter. Ka chim duhmi cu nihin ni ah hin Thiang Thlarau a herhmi kan sinak nih zeitluk dah Thiang Thlarau a lawmhter. Thiang Thlarau a herhmi si. Cucun kan herhnak kan langhter tikah zeitluk in dah kan herhmi hna minung an lawm. Cucun Thiang Thlarau zong kan nunnak i zeitluk in dah zeitluk tiang in dah a herhmi kan si khi kan langhter tikah le cu kan herhnak zawn i hmunhma a lak khawh tikah ai lawmnak a tling. Kan lai mu Thiang Thlarau cu na nunnak i hmunhma a lak khawh tikah ai lawmnak a tling. Ai lawmnak a tling. Hmunhma na pek deuhdeuh, ai lawm deuhdeuh. Amak taktak. Thiang Thlarau hna chuak ve cu, hna chuak tuk cu. Amah nakin midang kan duh deuh tikah hna chuak cu. A kan hngah ṭiuṭeo ko lo i zeihmanh rel lo in kan kal tak lengmang i kan duhnak kan zawn hnawh tikah a ngaihchia cu. Khat le kan chim si ahcun he a kan rawi lengmang tu Satan he kei duh lengmang mi kha a ngaihchia tuk a kan zoh ahhin. Satan a kan hrawh cuahmah mi a kan zoh khan a ngaihchia tuk cu Thiang Thlarau hi. Cucun cu Satan zernak le hlennak vialte in luatter a kan duh i bawmh a kan duh tuk caah a kan hngah zungzal. Nina minung tampi nih zakhat a zakhat an pep an an tlolh lengmang mi cu Thiang Thlarau cu kan chung um cang suam hau ti lo. A timi kha 100% an palh. 100% an palh. Zeiruang ah Thiang Thlarau an pemh lo. Thiang Thlarau an pemh lo. Thiang Thlarau amah bantuk an rawh sawsawh men. Ni na hngalh dingmi thil pakhat chim tahchunhnak ah a fiang bikmi kan chim la. Na nupi a si ko lio ah hin aw na nupi nih nawl an pek lo ahcun na thlak kho la lo. Nawl an pek lo hau. Na nupi a si ko bu ah khin hmunkhat in nan um pi nan um ṭi ko bu ah khin nawl an pek lo ahcun na thlak kho la lo an nunnak ah. Na fale man khi na fa an si ko lio ah khin nawl an pek lo na thlak kho la lo. Thiang Thlarau zong cu ṭhiamṭhiam si si. Minung lam minung hna tla bang hi cu ru ru ra ra bak in thlak. Zo mano. Nihin ah na nupi nunnak i nawl an pek lo lio nai thlak tikah zeidah cang na hngal maw? A lung a fak, a thin a hung. Na va nih nawl an pek lo lio i nai thlak tikah thimnak a chuak. Hmuh thiam lonak a chuak. Na fa zong nawl an pek lo lio nai thlak tikah hmuh thiam lonak a chuak. Cucaah Thiang Thlarau cu kanmah nih hmunhma kan pek hlan lo paoh minung bantukin ka fa si ai ka va si ai ka nupi si ai tiah heh duh paoh in bia chimmi si lo. A nun a nem tukmi kan lai mu. Thiang Thlarau cu a nun a nem takmi, a sensitive takmi, biadawh a duh takmi, biathlum a duh takmi, a nem tukmi a si caah biadawh in kan chawnh a hau. Biathlum in kan chawnh a hau. Thiang Thlarau kan dawt tuk, kan duh tuk, kan herh tuk. Nangmah lawng ka si kho lo. Rak ka kaltak hlah. Rak ka umpi zungzal. Hmunhma kan pek dih. Na duhnak poah hmunhma la ka nunnak hin hmunhma kan pek dih. Na duhmi kha zalong tein tuah. Na ta ka si hi. Na ta ka si hi. Na ta ka si caah keimah duhnak si hlah seh. A ka ngeitu nangmah duhnak siseh. Rak ka hruai lam rak ka hmuhsak. Kan herh tuk hi. Nangmah lo in kar kha zong ka kar kho lo hi. Tiah Thiang Thlarau hi sawm tuah. Amah ka khan. Thiang Thlarau khan cu a thawtnak na teh la. Thiang Thlarau. Cucaah cun tu zing in Thiang Thlarau a thawtnak te kha a hau. A thawtnak te kha a hau. A pam tuk cu. Kan pawngkam bak i a um komi thawtnak te lo timi cu vawlei cungah a fak cemmi. Atu tiang hin nupi le thawtnak tep lomi kan um cu. Va le thawtnak tep lomi kan um cu. A fah khawh ning cu. Fa le thawtnak tep lomi kan um a fah khawh ning cu. Thiang Thlarau a kan umpi zungzal tu a kan pawk ti a ṭhu zungzal mi a thawtnak a tep lomi a fak chinchin. Vawlei cung a fak cemmi cu Thiang Thlarau thawtnak a tep lomi. Keimah man si ko selaw cu a hramthawk bang khirh ka duh. Thiang Thlarau hmunhma ka pek thiam lo ruangah ka re a rak theih khawh ning. Tuak man uk dawmi kunau hna. Ni na. Kha atu te hin Thiang Thlarau van sawm tuah. Atu te hin. Thiang Thlarau rak zoh hmanh mu ka chim la mu. Kha atu atu bak amu atu bak amu. Atu bak a Thiang Thlarau kha van sawm tuah hmanh. Hmunhma van pe tuah hmanh ka khat khat te ah. Ka khat khat te ah. Hmunhma van pe tuah hmanh. Thiang Thlarau nih an tong lo mak la. 100% an tong la. Atu bak ah hin hmunhma van pe hmanh. Zei ruangah ti si Thiang Thlarau dawhawh atu hi hmunhma kan pek cu. Hmunhma na pek caah hmunhma a lak hrimhrim lai cu. An hngah zungzal kha, an hngah zungzal kha atu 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 second bak ah hin an tong ko la 100% in. Kha a si ahcun thla ka van cam lai mu thla ka van cam la kha na thinlung in Thiang Thlarau van sawm tuah Thiang Thlarau kha hmunhma van pe tuah hmunhma van pe tuah Thiang Thlarau tuah dingmi hngalh tuah dingmi hngalh tuah dingmi a hngalh Thiang Thlarau nih tuah dingmi a hngalh nangmah chim a hau lo pakhat hmanh nangmah chim a hau lo tuah dingmi a hngalh hmunhma na peknak poah Thiang Thlarau hmunhma a lak la Thiang Thlarau hmunhma a lak la Cucaah cun kan nolh la mu. Thiang Thlarau hmunhma na peknak paoh hmunhma la la thla ka cam la mu. Ka pa, na kan dawt tuk caah a zungzal in a kan umpitu dingah Thiang Thlarau, a zungzal in lam a kan hmuhsaktu dingah Thiang Thlarau, a zungzal in nun a kan chimtu dingah Thiang Thlarau, zungzal in a kan hnemtu dingah Thiang Thlarau. Na kan pek caan na min thangṭha seh. Thlarau Thianghlim tuzing ah na sining na kan hngalhter caah kan i lawm tuk. Zeitluk in dah a nun a nemmi na si na kan hngalhter. Zeitluk in dah a hmurka a thlummi na kan si na kan hngalhter. Zeitluk in dah dawtnak a ngeimi, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeimi, zeitluk in dah vel a ngeimi, zeitluk in dah a nun a nemmi, zeitluk in dah mi toidor, zeitluk in dah mi ngaithiamtu, zeitluk in dah dawtnak in a khatmi na sinak na kan hngalhter. Thiang Thlarau, Thlarau Thianghlim, na kan hngah zungzal bantukin tuzing ah hi thawngṭha a ngai i nangmah an sawmmi hna sinah duh na nunnak phan ko seh. Thlarau Thianghlim na sinak kha hngal ko hna seh. Nangmah nih a herh na timi kha tuah law na duhnak tling ko seh. Cu hlan vialte na kan hngah zungzal i hmunhma kan in pek thiam lomi rak kan ngaithiam. Kan sin te na kan bawh zungzal i zeitik ah dah ka fale nih hin an nun ah hmunhma an ka pek lai i keimah nih hmunhma ka lak lai i keimah nih ka umpi hna lai i ka bawmh hna lai i himnak ka pek hna lai i daihnak ka pek hna lai lawmhnak ka pek hna lai i vawlei hi ka teipiak hna lai tiah na kan bawh zungzalmi kha tuzing ah a thinlung in ka awng i hmunhma an pemi hna sinah phan ko seh. Ka pa, Thlarau Thianghlim kan in duh tuk. Kan in dawt tuk. Zeidang vialte nakin nangmah kan in thim deuh. Kan hawikom ṭha bik nangmah si zungzal ko. Kan mit hi nangmah mit siseh. Kan hai nangmah hna siseh. Kan hmurka nangmah hmurka siseh. Nihin thawk in na ta a simi kan nunnak ah hin na duhnak tling seh. Ka pa, kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Ka pa nangmah, Thlarau Thianghlim, nangmah nih hmunhma na laknak poah ah luatnak a um. Nangmah hmunhma na laknak poah ah damnak a um. Kan herhmi cu na hngalh dih. Atu ah Thlarau Thianghlim nangmah nih rian na ṭuan cuahmah cang i an nunnak a herhmi cu nangmah nih na tuah cuahmah cang caan min thangṭha ko seh. Thiang Thlarau tu zing atu suimilam caan ah na thawtnak cu an teh cuahmah caan min thangṭha ko seh. Na thawtnak na kan tehter cuahmah caan min thangṭha ko seh. Na thum alnak na kan tehter cuahmah caan min thangṭha ko seh. A zungzal i na kan umpinak tuzing caan ah na kan hngalhter ṭhan caan min thangṭha ko seh. Kan in herh zungzal. Kan in herh zungzal. Herh lo caan kan in ngei bal lo. Atu lawng ah kan herh si lo, kan rak kan herh zungzal. Sihmanhsehlaw hi vawlei nih nangmah hmunhma pe kho loin a rak kan ṭemṭawnnak vialte tuzing ah na kan phoihpiak i nangmah lila nih lam na ka donpiak i na kan zaangfah tuknak thawngin tuzing ah nangmah hmunhma pek thiamnak tiangin na kan zaangfah caah na min thangṭha ko seh. Ka pa kai lawm tuk. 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 Na kan pekmi Thiang Thlarau cu tuzing ah a thawtnak na kan teter caan min thangṭha ko seh. Thlarau Thianghlim kan nunnak ah zeizong te zeizong te ah hmunhma kan pek dih. Kan hruai zungzal, fim kan chim zungzal. Zeizong te i thlak zungzal. Na duhnak tling zungzal seh. Lawmhnak hi Jesuh min thla kan cam Bawipa le kan Pathian. Amen. Ka dawtmi unau hna, Bawipa nih tuzing ah khuaruahhar in a kan zaangfah caah Thiang Thlarau Thianghlim kan sinah rian a ṭuan. Nihin tuzing in nihin na kalnak lamthluan chungah Thiang Thlarau he bia rak i ruah law Thiang Thlarau kha na hawikom ṭha bik ah rak ser law Thiang Thlarau ruahnak rak hal zungzal law zeizong te ah ruahnak in cheu zungzal si law amah duhnak tling ko seh timi kha Jesuh min sawm kan duh hna si. Bawipa na bia kan zate caah thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh.